Дорооболорун доҕоттор, Ньурбаҕа айаннаатым. Ата бүгүн Дьокуускайтан Үөһэ Бүлүүгэ диэри барабын. Үөһэ Бүлүүгэ хонобун, уонна хассыныгар Ньурбаҕа барабын. Автобаза хапарын кытта Анатолийдыын айаннаан иһэбит. Правительство массыынатынан баран эрэбит. Соболь. Бүгүн өссө Хаҥаластар, Муомалар, Кэбээйилэр айаннаабыт буолуохтаахтар. Уонна Чурапчылар эмиэ. Тэбин билэрбинэн ити уустар айаннаан иһэллэр. Онон билин утуу-хубуу чайнойга баҕар көрсөрбүт буолуо уолаттары, хапсаҕачыттары. Хассын горнайдар араҕаллар үһү. Уонна модуннар эмиэ айаннаан иһэллэр. Араҕыахтаахтар бүгүн. Судьялар, уонна секретарь Андреян. Күн саҕахха киириитэ сөрүүн түүтэ алаас сиккиэр суугуна арый аһыыта арҕаа артык диэкиттэн айан суолунан Ахсым акка олорон киһи иһэрэ. Кырдьа барбыт эр киһи кылгас да кэмҥэ Кырыктыйбыт чанчыга кыһан көстөрө Кини уоттаах хараҕа өһөн эрэрэ Кини эрдэ сүрэҕэ тойук туойары Кини эрдэх сүрэҕэ тойук туойары Тойук улам улаатан, улам күүһүрэн, эдэр эмик санаабын эрдэн киирбитэ. Ааспыт олох аһыытын Үөһэ Бүлүүгэ кэллим. Кэллэ кэлээт уолаттар дьарыктана сылдьаллар үһү диэн истэммин бу залга кэллим. Бу эргэ залларга. Биһаан сүүрэгин сылдьаллар үһү. Чэрэ билигин соһуччу киирэн кэлэбит. Билигин үгэн кэлэ. Разинка буолата да. Здорово, Здорово, Стас. Вот, бары бүттүбүт да дьарыктанар. Ээ. Насака настрой хайдай? Настрой боевой был. Дырыота, дьалырыота. Ото баантына дьаллыр бит. Баскетболлаан, баскетболлаан олар. Аа. Бу маннык зала бит. Хас сыллааҕы зала бит ол? Манна Ага. Былыргы гимнастическая стойка вот, а? Вообще. Нерушимый Советский Союз турар. А? Амастан яным билбити яным турар. Бу дие. Бэйин дире дире. Опси. Аҕа 101 хаалбыт. Урут дьарыктанар баҕаттан манан киирэн дьарыктаналлар үһү. Бүлүйанна. Өссө ким ким киирээччини? Пана Бүлүйани. Убай кэлэн манна уже дьарыктанан, баанньыктанан бүтэн эрэр эбит. Балаһыанньа хайдаҕый уонна үөһэ билэр кимнээх баралларый? Туох туон баһаҥардыттан айаннаан кэллибит. Айаннаан кэлэн тон дьиэбитигэр оппутугар кыратык күүс уох ылан хонон, өрөөн, кыратык оттоһунньанан, дьиэҕэ кыратык тохтоон диэбит курдук. Онно таһарааты залга кэлэммит бу кыратык үүрэн бэйэбит оттон хайаан этэ сөбүлээн оонньуур ити оонньоон это регби оонньуубут. Оннуттан оонньооммут онно паарданан кыратык ыйааһын үүрэллэр. Оннуттан хасын ыйааһын булла дии. Ото бу залтан дьаркынан таҕыстаҕыҥ Бу залтан булаттым бу. Бу залга мин 92 сыллаахха үктэммитим. Оннуттан олох кыра буллаам. Уонна барыта еще баай барыта биир территорияҕа үөрэнэр этим. Бу манна интернаппыт баар, манна бу аһыыр ирбит баар. Оннуттан бу залбыт хас сыллаахха киирбит буолла? Холобура манна 92 сыллаах кэллэм дии. 92 сыллаахха үһүс кылаас киһитэ кэллэм дии. Оннуттан кэлэн холобура бу залга кэлэммиттэн тустуукпалаан, тустуугаттан хатарыллан диэбит курдук оттон мантан канатынан таҕыстахпыт дии. Эн үөлээннэхтэрин кимнээхтэрий? Варим ба да? Ян Михайлов, Коля Ларионов, Үһүттэн манна интернакка еще байдык олорбуппут. Еще байдыттан Интернат мына чугас турар да? Интернат бу манна ыраас турар. Биир территория барыта. Еще байдык еще бай тренердарга түбэһэн, еще байдык холобура манна дьарыктаан, оттон эт-хаан өттүнэн хайдаан, дьэ билин оттон бары ыал буолан, орохтоттору эһээм буолан эрэллэр. Хас сылааххыный? Мин 83. Аял Павлов игин. Аял Павлов. Элбэхтэр манна. Ол форточканан киирэр киирдэ буора. Ол форточканан сылдьан буолла. Инэн манна биһи залбыт хатылаах буллааны оонньуу киирэр дии манна. Такырала буоптан кэннинэн оннуттан элбэхтэ тренердэн тренердартан мөҕүллээччибит. Оннуттан элбэх мастер таҕыстаады. Биһи холобура бу бастакы тренербит Афанасьев Николай Егорович, Корякин Данил Егорович, Семенов Валерий Николаевич, оттон Данил Егорович Корякин командата буоллаады. Онно бу икки көбүөргэ бу көбүөр наарытааччы. Онно оннуттан икки тренер, үс тренер олох наар көбүөргэ сылдьааччылар. Наар, наар олох. Хасыарда холобура мин Маҥна киирэрбэр холобура ким Облахов Данил Николаевич диэн куораттан киллэрдээдим Мин бэйэм мантан үһэ бүтүн 15 километрдаах Хоро диэн дэриэбинэ буллаҕым дии. Онно уҥуор, өрүс уҥуор. Ону бу иккис кылаас оҕотун көрөн таба көрдөөдү. Холобура туох буолла кыл түгэнэ буолла. Оҕо ыһыаҕа буолар первого оҕо ыһыаҕа буолар буолла. Дьонно тустуу хапсаҕай буолар буолла. Онно ол хапсаҕайга таба көрөн мин холобура оҕолорго кыра оҕолорго бастыыр буоллаан хапсаҕайга. Ону миигин ол таба көрөн этэр үһэ бүлэ киириэхпит дии буоллаа дии. Үһэ бүлэ спорт школа киириэхпит. Ону мин онно оҕо киһи билбэт буоллаҕым. Вольная борьба диэни ыраах буоллаҕым. Хапсаҕай эрэ. Аралдьыыр. Аралдьыыр. Оттон мин олох били кыра эрдэхпиттэн сүүрэн-көтөн, хамныырбын, имниирбин, сүүрэрбин-көтөрбүн сөбүлүүрүм буолла. Онно ол залга барар үһү диэн дьоммор этэн үөрүү-көтүү бөҕө. Ол курдун оттон ол кэмнэрин наһаа өр күүппүтүм. Хадаар өр баҕаламмаам киирбитим. Онно үөрэҕим сүрдээх мөлтөх этэ толох. Мөлтөх этэ, ол иһин мин манна үөрэҕин суох буолуо диэн кирдээбин. Ари халява Ари үөрэх дьартылларар буолуо диэн санааммын кирдээбин. Потом адьахарда үөрэх манна баар буолла дии. Оннук по гимназия таһыма, Алтай үөрэх буолла. Оннуттан начальная школа Еще баайым учууталларга түһэммин, еще баайдыгыттан манна бу начальный кылааһы бүтэрэн, Бараховка дальше үөрэнэн, первая школа. Бу тустууга оттон киирбин үрдээн оттон хайыым буолла. Постоянно оттон кэллэҕим аайы наар сылдьабын, постоянно холуура бу улааппыт сирим буолла олох постоянно Төрөөбүт дойдуҥ бу? Төрөөбүт дойдум сирим буолла холуура. Ону иһин би холуура хас биирдии киһиттэн иһин би төрөөбүт дойдутун, төрөөбүт сирин Холобура, дьарыктар, холобура, спортсмен биир бастакы дьарыктаммыт иирин биир туохтааҕар да күндү гына буолла. Хас биирдии киһиэхэ сыһыаннаах дуо? Хас биирдии киһиэхэ холобура, иһин биир спортсмен буолан үүнэн таххарга киһи бастакыттан заала, бастакы тренердара, бастакы учууталлара туохтааҕар да күндү буола буолла. Төһүндээн киэн туттабын үчүгэй тренердэргэ түбэһэммин, оттон баччааҥҥа дылы туста Дьабыттам. Пока. Уоппут арахсаалла. Уотуллар. Интервью ылан бүтүҥ диэтэ баа. Ол диккесте 110 километр этэ. Көрө били бу дикки. Бу киһи Ваня в душе футболисткын да? Футболист. Футболистар инник гыналлар бытты. Иббаһ Геев бу 2018 да? 18 сыллаахха Дьокуускайтан Үөһээ Бүлүүгэ диэри кэлэн турар. 660 километр. Бэлисипиэтинэ. Ол туһунан билин кыратык кэпсиэ. Дьэ хайдах туох санааттан оннук кэлэ кэлэ айанна айанныхха маабыккыны? Бу Чурапчыга сбордан сылдьыбытым. Ону бэйэм көҥүл тустууга тустан хаалаабытым. Онно сбордана сылдьаммын биир ким диэн этэ Аракыйап диэн этэ Ариан. Ону көрбүтүм Дьокуускайтан Чурапчыга диэри билэһипиэттэн баран иһэр. Ону көрөн бараммын соһуйдаҕым дии. Мин улаханнык көрбөтөҕүм ханна даҕаны ол иннигэр. Били аан дойду үрдүнэн барар дьоннор иһинэрэ көрдө. Хаха иһирэр улаханнык көрбөтөҕүм онно билэһипиэтинэн барар дьону. Ону көрөн соһуйбутум уонна мытык кычыканан киирэн барбытым. Онно дойдубар диэри хайдаа эбит буолла барарга диэн. Ону рус куһунук толкуйдаатым, толкуйдуу сылдьабын. Ону тренербит Анатолий Сивцев Ону кинини кытта кэпсэтэн ыйытабын, барабын да диэн. Хайдах эбитэ буоллар ону Анатолий эмиэ хайаан киирэн барда. Ээ барыаххын витаминизацияны үчүгэйдик тутус хайаан бараҥҥын бар диир. Онтон бэйэм олох уһуммаатык утуйарбар токкуйдаан токкуйдаан ман биир күн сбор бүтүүтүн хаҕана барабын диэн токкуйдаа испитим. Ону дьоммор иин эппэтэҕим. Ону сбор бүттэ иин эттэҕим дьоммор. Ону чэ пятница оттуу барабыт диэтилэр. Ону понедельник ону понедельникка а четверг арагам диэтим. Ону иниктен бараммын понедельникка дьоммор иин эппэккэ билэһиппет булбутум уолаттартан табаарыспыттан булан бараммын понедельникка араҕааллаҕым дии. Четверка среда күрэхтэһиилээхпин футбол диэн ман четверка араҕабын диэтэҕим дии. Уонна четверг киэһэ тиийэм диэн. Уонна понедельникка айаннаан кээстэҕим сырда аҕыстар диэки. Арахтым, таҕыстым хыыры таҕыстым ол кэннэ айаннаан иһэбин. Отучча километр бардым мен олох хылайан киирэн бардым. Үөрэммэтэх ба этим. Онтон баран истэхпэ чөпү километр баран таспынан Бэйэм санаабар бастаан ып түргэнник баран иһэн билэбиэтинэн. Көрдөхпө үчүгэйдик баран иһэбин олох. Оттон эмискэ бай таспынан икки киһи ааста. Түргэн маатык билэбиэтинэн. Фуф, унур түргэнник аастылар. Бердигестаахов тиэликпинэ эрдэ. Аа, билэбиэт велосипедистар специально. Унур түргэнник аастылар. Ону кытта көрөн бараммын сойдум. Уну бытаан бытаардым ол кэннэ. Хат ынырык бытаандык айнаан яргытым боллум. Оо, ону хайаан бараммын дальше бардым түргэн маат. Это бардым, көрдүм. Оны уолаттар дорообулаһан астылар. Бардым, бардым. Нэһиилэ чай бастыгым мин түйдүм, сүүс оҕуһуна. Былай, ох, быстыбааны быһынным. Ону хадда, ону пола хадда тиэбин диэн хаябытым. Токуйдаммытым. Онтон чэ до конца ылсан бараммын барабын диэн маан. Иккис күммүн те арый этэҥҥэ тиийбитим начаас оҕус киэһэ аҕыстарын диэки. Онтон үһүс күммэр оһаам ыарахан туум хаҕаламмыт онно орто ууртан Хампаа диэли. Онно 200 километр, 198. Онно олох улаханнык быстыбытым баар. Нэһиилэ тиийбитим. Онно бастыгымын билбитим. Тобук курааларын. Тобук кураалар эбит. Арыылаах массына курдук эбит киһи эмиэ. Ары арыыта бүт аалбы курдук буолбута. Аа, сүйүөх бүт аал. Онтон чэ бүтэһикпин айаннаатым. Бүтэһик күммүн бардым, барым. Баран Бүлүүгэ тиийэн истэхпэ кумах этэ ол хаана. Билигин асфальт буолбут олох ол хир. Ону ол Бүлүүгэ тиийэн истэхпэ кумахха ол педалларым тос педалым тостаалла. Онтон үтэн тиийдим Бүлүүгэ онно кафеҕа аһыы олордохпуна оруобуна Ушницкай Дималааҕы көрүстүм. Уонна Клим Клим Грегорий. Олору көсүммүн ол убайдар ээ сразу илдьэ бараннар билэппиппин хабаркалатым эбитэ. Хабаркалатан илдьэ бардылар. Оттон хайаатык уотаатаатылар онно бардым. Баран истэхпэ бүтэһик манна Бүлүүнү Чыбыыда ыккардыгар Бүлүү Чыбыыда ыккардыгар туох бар кумах бар хаамыы ыарахан уон хас эрэ километр уон үс аха кумах бар онно билэпет барбат ону хуолаллара түһэ атаатым бөттүө түһэ атаатым хим би барбат башы олох ыныр кэлбэккит даайы башы биһиилэ айна олох хаста даҕаны камаз дьиэ бараҕым ол кумаҕа ааһыстым. Ону ааһан бараммын бачча ону бачча кэлэн бараммын бу 12 километрга тостаалар гынабын да эмиэ бэйэбин хайааммын олох туппут билэппиппин туппутунан сүүрэн итэн аастым ону кумаҕа бардым. Онно ол чыбыдаатаххан бараммын олох жестко олох үөрбүтүм. Онно Ону дьиэбэр кэлбит курдаһаныммытым уонна ол вообще спокойно үөһэ бүлүү диэри тиийэ туру. Киэһэ тиийэбин, онно хасыныыр кыдьык оннук оттугар он хасырдаса. Оттугар бутум оннук. Ката дар көһөйаалам баһдьым барта. Оннук дьамынты. Бүтэһик биир өрө күн, хылга биир өрө күн оттуу дейта. Онно до конца оттоом бүтэбин. Техниканнан дии. Ханна тууту? Дүллүкүгэ. Отон ханна хоноһор иттигини? Маннык маршруттарбын эрдэттэн хуоттаабытым уонна ол туохтарбар дьон булбутум. Ким эрэ через дьоннору булан, табаарыстарын булан кэпсэтээчпитин барыта. Дьэ хас дэриэбинэҕэ тохтоон астын, кимнээхтэри ол ыаллары өйдүүгүн дуо? Холобура бастаан Бирчигэстээххэ Пахомовтар дьоннор баалар. Пахомов табаарыстарым бааллар. Маны биирэ бастаан орто үөрэх үөрэнэ таппа көсүүтүм онтон табаарыһым уонна убайа Чипкис күөннэр. Пахомов Дьулустанин ол тустар хассын эми Петр Алексеевка. Олор чокка көссөннөр чайдатан хыньанан ыппыттара иккис күммэр уолаттар через булбутум орто хурка. Уолаттар через буламмын ол ким эрэ ким диэн өйдөөбөппүн ол онно хонон ааспытым үчүгэй баҕайытык хоннорбуттар ол күн үһүс күммэр бүтэһик күммэр хампаҕа ким диэн Апоня диэн Акым Акым Бима буолбута модуҥҥа үлэлиир инструктор ол конкурска кытта ол ол убайга хонон ааспытым үчүгэй баҕайытык хоннорон сынньанан баран дьиэбэр тиийбитим Төһө үөрдүҥ кэлэн баран? Ол улаханнык үөрбүтүм Олох оннук үчүгэй ощущение этэ олох сыалбын хитийэн оннук бөҕөргээбитим онтон онтон бу бу хуол үчүгэй буолбутун кэннэ армияттан кэлбитим армияттан кэлэн бараммын хуол үчүгэй буолбутун кэннэ олох хайдах эрэ эмиэ кычыгыннаах дьылым өссө рекордпун түөрт күн этэ дии ону кыччатаарыбын үс күҥҥэ холобура ол аата 200 километр оннукка дьиҥинэн барар кыах баар диэн спокойно Хапсаҕай туһунан кэпсэтэр буоллахха, билигин туругуҥ хайдаҕый? Тун бу туох кэннэ бу армия баран кэллим. Кэлэн бараммын күрэхтэһиигэ барытыгар те бу бычырдааҥҥы үс буолбутум уонна барытыгар төрдүс. Барытыгар. Хаҥал сапсаайа төрдүс, Эскиселигэ төрдүс, Халдеевка төрдүс. Чэ бу оннук турнирдарга барытыгар төрдүс буола. Олох барытыгар кыл мүччү барыта оннук балаҥал. Чүнси хайаабыппын, тэйбиппин арый хапсаҕайта. Дьаһаҥа төптөрө киирэн хайыы дьон. Тэйбиккин диэн аната билигин Отон арый ото билигин дьарыктанабын хайаал буппун диэн этэбин. Дьарыгым иин хуох болон арый хайдаҕы били армия дьон оннук условия хуа этэ баш дьарыктанарга. Ол таттан хаалаал буппун диэн этэ. Били дьахтан диэн. Диэн ох тэбис тэҥэ кисер дьонуммун барыта. Эреген хайаатын? Да бу кыратык манан кутургета хайыыта оста. Пока оботторун Южневскай диэн мас баар. Ата бу Ньурбаҕа буолара төрөөбүт дойдугуттан чугаһа гинэ хайдаҕай? Аа, олох үчүгэй бу. Мантан үчүгэй. Элиһин эрдэ кэлэ албытым үөрэхпиттэн ыра. Кэлэммин ырса сыыс диэн хамаантан тустаара сылдьабын. Ырса сыыс? Ырса сыыстан аа. Аата? Ырса сыыс диэн орто үөрэхтэ тохторитта. Аа, мин чипкис уоругар барбын диэн. Аа, олоттон дьэ. Үһэ бүлүттэн ботах дьэ. Үһэ бүлүттэн бу билиэн уну уойум тустаара дьэ. Зал хайдаҕай? Ол залбыт олох үчүгэй баамын. Манна дьарыктан тахпыт бары. Үөһэ Бүлүү бэйэтэ эмиэ туох курдук били Дагестан курдук диэби курдук эмиэ хапсаҕай хахайрер хапсаҕай били мин тэҥниибин холобура эмиэ жесткай холобура биһи алтон биэскэ Вильян Иванов, Егор Иванов, Сахамин Степанов, Ньургун Терентьев, Гаврил Илларионов Хаҥаласка үһүс буолбуту. Сити курдук Семен Тимофеев эмиэ перекикка көрдүүбүн дии дьар алтон биэскэ Манчаарыга. Аха, онон синник ынырык элбэх тэбистэн. Манна бу кимнээх спонсордаабыттара Маарыын залы 89 диэбитим ким не диэбитэ. Был 71 сыллааҕа эбит. Көрдөрөр 71 сыллааҕа. Чаҥыл еще бааты үлэлии хамыы турар. Аха. Аа, э били тух каҥнайаар гынар бу. Улахан да бэккэ. Үрдүк барарын. Халаас. Баанньыктаах аген. Баанньык баа. Баанньык ыраттай. Асыллаттай буолар. Аҕон эттиттен им буолар. Тоҕуоҥҥа Доска бу ветераннарга. Бу зал ди. Начальный. Барахов школатын урукку залы. Аттан манна аҕуан сэттэ халлаахтан душа тэриллэн бу залга киирэр. Ырааппыт эбит дии олор. Аҕуан сэттэ. Үчүгэй баайы туох баар эбит символическай онно окунуо диэбит курдуктар. Уолаттар онон уоран киирэр этибит дииллэр дии. Эти щит Били аамыт хайа хаалааччы. Хатынан хаалааччы чону инен киирэр авиаччы кыран дьын. Биһан сэтэлэр гытааһааттыа. Манна эмиэ канаат турбута да? Рекорд манна Андрей Трофимовичтен үс тустуу маастара. Хас секунда диэбиттэрэй? Түөрт секунда дуу? Түөрт биир дуу? Онтон Аяа Павлов им буолта. Биһа тахсыга диэ. Биһа тахсыга. Инне олорор, олорор. Атаҕын куту. Үрдүгэ хас метрени бу? Биэс да? Алта ду. Бу көрөн эрэ үрдүк. Биш. Кэрээһин Даниил Егорович бастакы директорбит. Кинилэр им боланна манна помост оҥорбуттара бастакы тох. Онно помостаах бile оҕолор быраастахтарына амортизациялыыр де. Наһаа били бетоҥҥа баран түһэр курдук буотах па. Хымнаҕас соос буолун дии. Онтуйбут онтон эргэрэн хайа билигин ыныраа курокка тиийдэхтэринэ эмиэ маннык кытаанаха тустуллар эмиэ манныкка көһөрбүт. Курок кэннэрэ барыта маннык куоххалара. Ынырааҥы буолан ити орохторун таһыдьы таханьан көрөр эмиэ туолла. Хомус. Онто бу урукку мааттарда олох. Ынырааҥыта вообще эргэ быһылаах дии. Аҕыйах ыллаабыт. Манчаарыга хаҥардылыннаҕа дии. Манчаары иннигэр да. Инниттэн да? Ээ, арба хаҥас агы. Оннуттан... Онно түөрт үс комплект бар буолта. Онно кимнээх дьарыктаналларый? Онно тоһорох оҕолорбу биэннэри билиҥҥи дьаллар онно. Ээ, оҕолор онно дьарыктаналлар. Улахан дьоннор онно манна холобура. Ынтах эмиэ бараллар кэлэллэр бу. Анара вольниктар дуу, хапсаҕайдьыттар дуу? Анара хапсаҕайдьыттар да вольниктар да оҕолор, вольнайга оҕолор бааллар. Кыра оҕолор икки икки дьарык эбекентен буола холбун. Мунна тенужукка ынтах бар бу. Инна студеннар кэллэхтэринэ онно бу манна хабыылаах буоллаҕына ынтаха дьалла болор. То манна били сылдьа үөрэммиттэр уонна салгынныын үчүгэй бу мас мас зал буолара диэн сөбүлүүллэр эдэйбилээн хайаан оонньоон улааппыт заллара оҕолор да билигин үчүгэй кылаас главное кылаас буолла даҕаны Мордовской Илья Семенович диэн бар тренер ол ол киһи оҕолорун така этэ Оҕо такаатыллардаан тарбахтарына манна Тоҕо бэрдэ. Э, бу тарбахтара диэн анаммытта. Маннык имотах де. Маны специально Үчүгэй сүһүөхнэн. Толуктааман такар Э, үс сүүһү түһэрбиккин дии. Барды. Марын хас дей? 65 800. Де. Петр Алексеев. Петр Алексеев. Петр Алексеев мэтириэтэ. Чемпионат республики. Э, бастакы тренер гитте. Э, кимиэхэ майгынныр дии? Ньургун Александровка. Хандар оннук курдук типу. Отна бит Төргүйгэ хайдаҕар. Ньургунуҥ бу түрө. Өссө бу мехатскамын убуттар иччэ аллар этер. Сибэһи куба кутура. Эчмен берген түүбэ биир. Доска почета диэн. Во, залы хатаатыбыт диэн буолар да. Залы хатаатыбыт, жестко дьарыктанныбыт диэн да. Жесткий. Я могу дуть. Спасибо, Аллах. Я могу дуть. Асын бэлэммит. Дарабылырын турда тура чайдаан баран бу үйэ диэн чайдама кэллим. Манна попутка тутаары диэн. Тохтуллар ини. Биһэ биһигэр турар эбит Попутка тутан көрүөхпүт. Массыына буллум. Уйбаан уонна Андрей Мэйик, Мэйик уолаттара Бочугурас дойдутугар дойдутуттан сылдьаллар. Чаһыыбыт буоллаҕына 11, 11-и 20 ааста. Дьэ айаннаатыбыт. Тэҥҥэ айаннаппыт. Массыынабыт ханныгый? Fielder. Toyota Fielder. Хаҥа быһыылаах дии? 16 да? 18. Аҕыс сыллаах. Аҕыс сыллааҕы. 18 мечтайдаатыбыт да. Дьэ, сымнаҕас айаны биһиэхэ. Ата бу оҥхой диэн бастакы дэриэбинэ бар. Ол Липпатах диэн аата. Ол аатынан ити. Липпатах диэн. Бу Мэйик туорааһыныгар кэллибит. Бу Липпатах диэн указателлэр. Манна элбэх дэриэбинэ баар эбит. Хас да нэһилиэк. Боотулуу, Далыр, Мэйик, Уркулук, Маҥаас, барбана, Оҥхойдоор, манан дьалла бар. Бу дэриэбинэ буоллаҕына Ньурба диэки барыга баар. Ону уолаттар миигин төптөрү кэлэн Үөһээ Бүлүүттэн ыллылар. Онон уолаттарга улахан махтал. Красавчиктар. Андрей уонна Уйбаан. Түкэн муостата. Сүүсүүбэнэн билбэккэ. Таска дьөһүттэ манна. Болуха. Тиха. Дьэрре уолаттар кэллибит ээ. Хобут чаҥаза. Чу! Детская юношеская спортивная школа. Здорово, Ха, уже баран ыраатта. Ээ, да. Э, бу күрэхтиибит манна буолар. Аха. Икки көбүөрүнэн ыйааһыммыт эмиэ манна буолуохтаах. Мандааппыт буоллаҕына ити туохха судейскай хоско буола турар. Билиҥҥи бириэмэнэн 115 киһи ааста, ол аата 15 команда. Өссө даҕаны кэтэһэбит. Билин объектив ордук биир чаастан. Иккиттэн аҕалыахпыт, мандааппытын эмиэ. Ханна беттиибитий? Эбиппит былаана бу манна Астахара оскуола. Гимназия да бу? Аттыгар оскуола турар эбит. Антоновка оскуолата онно. Манна чэйдэтэллэр эбит. Тымныы да тымныы олох. Тыл курдурur ааста. Полевой кухня. Полевой условия, приближенные к боевым. Боевым действиям. Эбиэт. Хоқ ылар Мин миэхэ турой. Чуй. Вася, Вася, местников кэлэн. О, уддьаати метиек, правда. Эбиэттээн бүттүлэр уолаттар. Чаһы икки час буолла. Уже яхан сүүрүүтэ. Кимиэхэ эрэ халгыы Иин диэбит курдук да. Андрей Захаров 65-ка PCR яһаанын сүүрэ сылдьар. Николай Стрельдин. С. Who is that man? Who is that man? Здорово. Привет. Как дела? Еще Евгений Шоу Габушев кэлэ сылдьар эппаттар. Дороголорун. Убайдар. Улуу убайдар. Кэтит убайдар. Ыйаан ханна бар? Ыйаан ол турар эбит. Аа, билин баран дьахтара. Киде түһэр түһэр дейли. Көдө ахан кэлэллэр киде түһэр. Тоҕус 400. Хадай? Үчүгэй да? 400 пара. Бу кыччатар бытта. Э, кыччатар да. Оннук эбиттэ. Бу хүрдэ. Улар барак де. Аны тоҕон хүрдэ миэхэ. Улаата 200 бар да. А? 200 бар. 200 хайдах түһэрэҕин? Түһэрэ ини. Кыра кыра хаалла. Иллэн кэһэбин. Хаһан тутуллубутай бу зал? Так, оттон бу үлэҕэ 2019 сылга үлэҕэ киирбитэ. Тутуллан аҕалаабыта эмиэ сыл хаҥатыгар, март ыйга. Уоннаттан 26 декабря бу открытиета буолбута. Маннаттан эмиэ Алроса хапсаҕайын күрэхтэһиитэ эмиэ сүрэхтэнэн бу залга бу билигин иккис күрэхтэһии буолаары турар. Сүрүн бюджет хантан ылыллыбытай бу зал тутуутугар? Сүрүн бюджетыттан федеральнай проегынан үлэлэммитэ. Манна буллаанаттан уопсай суммата 100 тахха миллион, 121 миллион. Манна 76 миллиона федеральнай, 7 миллион курдук республика уоннаттан оройуон бюджетыттан. Хаҥа матыыбынан тутуу диэн буолар дуу? Ата бу маннык же зал Бүлүүгэ баар буолуохтаах. Уонна бу биһи Оруобунан Спорткомплекс диэн буолар дуу? Спорткомплекс. Оттон бу спортивный комплекс кэриэтэ буолар. Тоҕо этэргэр бу полелара алта араас көрүҥэ баар. Ону таһынан боксерскай зал баар, тренажернай баар. Бу аатын биэрэ илик эбиккит, токуйдуу иликкит дуу? Суох, ааттаах уоллаах Артур Никонтьевич Пахомов атына уже распоряжение тахсыбыта. Оннуттан бу пандемиянан ивастаан пока тугун быһаарбакка турабыт. Онуттан хитте хоттоҕуна атаак уже распоряжение на уровне района тахсыбыта. Төһө кэтэстигит дьэ бу күрэхтэһиини? То бу күрэхтэһиибит уже икки сыл буолла. Хомойуох иһин былырыын пандемиянан ивастаан барыта тохтотуллубута. Оттон быйыл тэрийэбит. Ол да буолларыттан хим бир без зрителей диэн. Хана ТикТок кэлбиппэттэ. ТикТок. ТикТок Дархан. Оксе. Варзоннар кэллэр бата. Варзон. Здорово. Ньургун. Братьялар кэллэр. Здорово, Влажик. Ан интервью өпүн Тоҕо тоҕо да? А? Видео тарҕаммыта видео. Да? Ол иһин да. Тоҕо да? Тарҕаныахтаах бата. Андрюха бакааламмыт иин. Иппиттесе. Иппиттесе. Алтын алта. Текиле бар эбит. Хайдах сүүрэҕин? Хайдах сүүрээри дьаан? Хэтте килин түһэрэҕин да? Ньургун. Хастан түһэрэ сылдьаҕын? Биһэ сэттэҕэ да? Жестко хас хааланы? Ас хабыда. Баасы да киледе. Оттон дертан мупа ас хабыда. Битэ кene. Гарган де. Жестко түһэрэллэр эбит нокко. Да бу тыйаана үчүгэй мичээрдии олорор, да? Өссө аҕыс килэ биэхпин наада. Аҕыс биэскэ киссэргэ да. Здорово, Женя. Здорово. Ханна бүтэһэтти? Мама лидерым. Мама жартна жутым лидерын, мама костюм. Уже на постоянной основе. Туох үлэний? МЧС, он бэйэм маһыынаахпын маһыын арыйбытым. Онно еще помощник тренера. Үс три работы. Очону билин онтон кисаан дии. Мамам кисебина. Мамалар составка хайдаҕай? Мама состав үчүгэй. Дьиҥинэн бары кэлбэтэхтэр. Түт түт буолан кэллибит. Бөм 5, 6 5, уонна 75 уонна ветеран. Алта уонга тренербит. Күрэхтэһиигэ көрбөтөхпүт ыраатта. Көрөөччүлэр ахтыбыттара буолуо. Онно дьарыктана сатаҕа сылдьаҕын дуо? Ага, дьарыктана дьабылым, сыдьабын дьарыктанан. Я он бы түспүт 80 килограмм уже я был. Мама тем бара. Уже 73 формалар киддим. Манна бу күрэхтэһиигэ настроен железобетонно. Дьон товарыстарым аннык дииллэр, ахтыбыппыт дииллэр. Шоу диэн урут суох суох буолбут хаддара. Без тебя дииллэр ол диэн. А, сасыныттан уже надо показать. Уолаттар Владиктаах Андрей Дьиҥнээхтик кисэнэрэллэр Тутуу хабыы кытаанах. Андрей кисибэтэҕэр ааттаҕа дии. Владик даҕаны кэлэн тохтуу сылдьар. Күрэхтэһиилэргэ наһаа бардыгар сылдьыбат. Андрей Башир атты хапсаҕайдаабатаҕа. Кэлин бу хабылыгынан, хаамысканнан үлүһүйэ сылдьар. Спорт маастарын толорбута. Республика игин чемпиона буолан турар. Александр. Так, Хоп, хоп, хоп. Хан Антонов. Движение элбэх. Хан. Здорово. А вот и вот такая битта-битта. Видео это, да? Хайаҕыт мускуйарыйда, а? Ларион мускуйарду баанньады. Баанньа ба? Баанньа мощь ба? Баанньа айылҕаттан күстээхти. Кыбыс кытаана. Күстээх баанньа. Күстээх баанньа. Күстээх баанньа. Секретариат үлэлиир, үлэлиир да үлэлиир. Манна за. Хайыыный? Баалар не уоттар. Киле диэн ба. Бу зал бокса да. Аа, онно үтти. Грушалар крючоктор тур. Бу раздевалка. Маны мезап бар эбит. Бу өссө биир раздевалка. Душевой болотты. Аны вот тренажерка баҕа. Тренажерка эбит. Эми яхан сүүрүү. Биохан киле. Икки, үс, төрт, биэс. Вервил Биһэбилдер кэллэр. Здорово, Сетигүл. А? Здорово. Здорово, Сетигүл. Обыта дьонно кэллэ. Степан. Степан Дьокуускайтан да? О, Василий Стрижков. Учуталым Петр Мартович. Петр! Колледж доҕоро сылдьар эбит Эдуард Федоров. Манна бардын да? Манна Миэхэ Wi-Fi холболорор. Секретный Wi-Fi. Кимиэхэ да бэриллибэт. Бэйэтэ суруйору. Николай Иванов. Тааттаттан кисибэт диэбиттэрэ дии. Хата кисээни? Тааттаттан да? А? Таттинский вуз А, аны ким эрэ ини диэбитий? Так, кимнээх кимнээх өссө кэллилэрий? Оо, уоттар, еще уотта кэллилэр. Хэмэн Баладьымыров. Дороба. Дмитрий Ушницкий турар. Здорово. Бүлүүлэр кэллилэр. Оо, нюк-нюк! Нюк! Кыра Николаев кэллэ. Кузьма Татаринов кэллэ. Күнүгэр. Икки күнүгэр да. Күнүгэр Намнар кэллилэр. Аял, Сергей, Игорь. Здорово. Универсальный солдат Рустам Машарипов. И Аял Павлов. Петр Сипцев. Здорово. Здорово, Бекке. Хадьаханы? Миссэлэр көрөппүт. О, Семейщиков Александр. А? Хапсаҕай. Здорово. Мячик тиийбит Саня. Александр Румин. Эй, Айсен Кирибиев. Көрөттөр били Айсен Кирибиев ханна баар диэбиттэрэ. Бу хижирей фото уже келе. Прямой-то. Э, вот прямой выбор. Здорово. Главный судья соревнований Петр Бурсев. Бай-бай. А, волейболисттер манна баалар. Волейболисттер манна тураллар. Связь баар сейчас. Связь баар. Петр Максимов. Ну, красный, красная дорожка курдук. Все звезды киирели. Я самому даже. Ньургун! Ньургун Егоров. Ньургун яһаның нормал булаттар. Здорово, Аска. Здорово. Здорово. Здорово, Хана, Юрис, о, здорово. Нere судейский мунньах буолан эрэр. Юрий Сергеев. Ай, жан. Асыка күрэхтэһии кэннэ киһи хайыы жан ньыма. Главный звезда турнира. А? Туран, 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 Туран. Деловой был, деловой. Клим Грегор. Шоу-контент. Здорово. Манар гынай. Бу чаас аҥара иккэрдигэр зал тобус-толору киһи буолла. Представителлэр, тренердэр, хапсаҕадьыттар тыйбыттар. Судейский мунньах буола турар. Нюданя. Нюданя. Стоп иһиллибэт. Дьэ баар эбит былаачык кытаанах ньиэрбэлээх. Ыйааһын буолара чаас аҥара хаалла. Уонна кэтэһэ ыталлар. Пантелеймон Наумов кэлбит баттаан. Бу абытай дьоннор түлүүттэ. Револьвер кэлбиппэттэ. Ливори. Здорово. Андрей, бастакыннан киирэн да. Тулуйар кыах суох. Аа, үчүгэй. Испииһэк үчүгэй бааттык уну яан кэбиспиттэр. Онно бу күрэхтэһээччилэр билигин жеребийдэрин таттылар даҕаны манна. Уу манан куруйан иһэллэр. Сэттэ уолаттара. Кыһыл тугу баттыыбыт? Онно манна баттаабаккыт. Бу манна. Дэтигит бары. Бүттүгүт. Справкаҕытын бу бырааска көрдөрөн иһэр. Норма! Николай Ефимович дорообо. Дорообо. Ыраах кэллибит Та уһундук айаннаан кэллибит. Бэһэ аҕыс чаастан туруммуппут киэһэ Нассерда эттаҥаардыы кэлбиппит. Ата биһи университет та биһи биһи командабыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет көмүскүүр. Бу күрэхтэһиигэ тоҕо бу хапсаҕай бырааһынньыга сылга биирдэ буолар. Урукку кэмҥэ урукку кэмҥэ холобура биһи отон биирдилээн иккилээн кыттык буолбата билин арый арый элбээтибит. Тоҕо диэххэ биһи университеппытыгар күүскэ студенческий спорту күүскэ сайыннара сылдьыбыт. Ону тэҥэ студеннарга буолбатах, ону тэҥэ сотрудниктарга, онно профессорско-преподавательскай составка, ол хапсаҕайынан атын да көрүҥнэринэн күүскэ дьарыктанаан дьыбыт. Састаабы хайдах талыллыбытый? Так, составы талар дьоннор бааллар, эппиэтинэстээх дьоннор. Биһиэхэ холобура это бэйэтин дьарыктаан үбэлээн арылыы дьэркиибит торговкин Владимир Гаврильевич олимпиецпыт кини биһини дьарыктыыр онно ол составпыт иһин элбэх дьигин аата дьарыктан олото элбэхтэр оны аайах кэккэ кэминэн тугунан вопростарынан кэлэн кэлбэтилэр пэпелят хотулгу илиҥҥи федеральный үөрэх онон науканан дьарыктанан булла ол үксүлэрэ тоол бириэмэлэрин кэнаттарбаккаларган кэлбэтилэр Онтон күрэхтэһии быраабылатын быһыытынан студент холоро СУФУ студена буоллаххына студенттан кыттыахтаах СУФУттан кыттыахтааххын диэн да Тол студент бэйэтин браво буолла ону биһи холобура честно дигина тохтуута студент холоп патриотизм өттүр этэ хатыбыт если эн студент вуза буоллахына обязательно университеты постоянно көмүскүөхтээххин диэн то бил спорт өҥөтүгэр холобура тойотторбут хотуннарбыт улахан туох өҥөнү оҥороллор студенческий спорт сайыннарыытыгар ол иһин студент бэйэтэ билэр повышенный стипендия ылаллар сүрдүк олороллор кинилэргэ элбэх выездтарга ыытабыт тустууга сүүрүүгэ баскетболга волейболга ити курдук боксаҕа боотурутаата биир уол баран Россия студенттар күрэхтэһиилэригэр баран иккис миэстэ буолла онно сборная состава Россия киирдэ чемпионат России кыттыахтаах өссө улахаттарга Маннык нюанс бар булааччы холоро холоро улуһуттан эмиэ да кыттыан баҕар эмиэ даҕаны сууфуттан кыттыан баҕар ону хайдах баһаралларый Отон ол улуус да улуус адьаҕа быдьаһар онно ол бэйэтэ үксү бирги билсэр көрсөр дьонор бу буоллаачы ол энэче Бүтэһик студент этэр да? Бүтэһик студент этэр. Кини быһаарынар. Кини бэйэтэ быһаарынар, оттон университеттан кыттар була кыттар, ону бэйэм бир Доктор был. Если эн университет студена буллун даҕаны химит түөрт сыл биэхэ олороҕун. Эмиэ кытыннара сатыыбыт. Аны хэтин аны кытта доктор баалар киисиилэр баалар. Бары бары билэбит хим бир бары в курсе сылдьабыт. Онтон Команданы уже сүмэрдээн таллыгыт дуу или процессы дуу? Кимнээх кытталлара? Манчаарыга кыттыыны. Манчаары кыттыыга биһи уже составпыт толору. Уже Бе балыганнан уже толорбуппут, заявканы уже бу күннэргэ ыыппыт буолуохтаахтар. Эппиэтинэс стадиондор. Он эппиэтинэс стадиондорун биһиэхэ заместителем баар. Николай Семен Кемиш, он руководитель физкультурно-спортивного клуба Николай Николай Дмитриевич. Кинилэр заявканы ыыппыттара. Ота онон үчүгэй биһиэхэ састааппыт толору оҕус. Бу Владик Девчиковтыым өтөртааҕыта кэпсэппитим. Армияҕа олорор. Билин армия холс балыһыджар. Манчаарыга кэлэбин диир дии суфутта. Манчаары кэлэр. Обязательно кытындарып. Туйха кини ынырык туохтаах нравственно духовной маннык үрдүкү ханалаах киһи. Команданы түмэр киһи. Ол иһин ити киһи баар буоллаан биир үчүгэй кистиэхпит ыгыт. Хас күрэхтэһээччи кэлэрий? Тым билиҥҥи туругунан 209 участник бар Хүлбаҕас командаттан. Онно билигин өссө орто халыма командата иһэр аҕас 9 участниктаах. Оччоҕуна бу Петр Алексеев күрэҕэр аатынан чемпионакка ким 218 киһи, 219 киһи, примерно 200 участниктаах буолар 109 командаттан. Эрден бу чемпионат республики буоларыгар бачча ахсааннаах буолааччы дуу, өссө элбэх дуу? Эрдэ улаана бу билин ограничениялаах, онно улаана Ньурба улууһа куораттан ыраах буолла де. Ол иһин арыччы туох дьон аҕыйах буолла. А так ол ограничениета суох 2017 сыллаахха ограничениета суох буолбута, онно где-то 500 киһи кыттыбыта. Бус кыттыбыта. 500 сен улата улустар бары толору кэлбиттэр диэн да? Атын бары хасты даҕаны биирдэ яһаҥҥа бестии алталыы киһилэрдээх кэллэхтэрэ дьэ. Онно не ограничение, без ограничения это. Онтон билиҥҥи республика чемпионатының тугун правилатын быһыытынан ыйаһаҥҥа биир киһи диэн да? А билиҥҥи бу балаһыанньанан биирдии киһи. Бу ограничение били Роспотребнадзорга эппиэттиир курдук холобура ыйааһыҥҥа биирдии киһи. Количество участников баҕайырын курдук. Онтон Манчаары оонньууларыгар улуустан хас киһи кыттар бырааптааҕый хапсаҕай көрүҥэр? Манчаары оонньуутугар дьэ итиннэ уопсайа буллаана 16 ыйааһын бар. Манчаары оонньуутугар оҕолорго 5 ыйааһын, ветераннарга 5 ыйааһын, эр дьоҥҥо 6 ыйааһын. Онно буллаана хамаандаттан аҕыс зачет буолар, киирэр. Ону улуус бэйэтэ быһаарар кими-кими ханнык ыйааһыҥҥа баҕар ветераннарын уоннары оҕолорун ырыгытыан сөп да? Бэйэтэ быһаарар да? Бэйэтэ быһаарар. Аҕыс үчүгэй зачет биэриэ диэбит дьон хамаандаларын кими холобура биир оҕо буолуон сөп эбэтэр биэс ветеран уонна биир оҕо уонна биир эр киһи буолуон сөп эмиэ. Аны улуус бэйэтэ быһаарыахтаахтар. Маннык эмиэ буолуон сөп. Хапсаҕайга кими да ыытыа суоҕун эмиэ сөп да? Оҕо оннук буллаҕына оттон аҕыс зачет баар буллаа дии. Ону страшно ылаллар холобура. Ол иһин хайаан даҕаны аҕыс киһи баар буолуохтаах. Уонна туох уларыы баарый бу күрэхтэһиигэ быраабылаҕа, игин тэрээһиҥҥэ? Оттон бу быйыл буллаҕына бу дигинэн манна былырыын буолуохтаах Петр Алексеев күрэхтэһиитэ. Онно буллаҕына биһэр да Алексей Егорович Мастаахаптыын баланнаабыт проектаабыт балаһыанньабытыгар туох челлендж быраҕыыта 5 мөһө хоккуобай диэн киирбитэ. Ону буллаҕына ол былырыҥҥынын тутуһан бу билигин ону олохтоотубут оти быраабыланы. Чана протест челлендж бырахтын да раз 5 мөһө төлүүлэ. Аха, челлендж бырахтын 5 мөһө төлөөтүн оччоҕуна судьялар көрөллөр тутатына. Ол хаччы федерация үбүгэр барар да? Ол хаччы федерацияға киирэр, аха. Федерация бухгалтерияға. Оны прямой эфир туһунан кэпсиэҥ да? Атын бу билигин былаана бу прямой эфиры модун YouTube каналыгар аха көрдөрүлүөхтээх икки көбүөрүнэн ону бүгүн ссылкатын киэһэ ыыталыахпыт хасын уже 9 чаас уже ссылка баар буоларын курдук. Орто Халымаҕа кэлбиттэр Дмитрий Шадрин. Ровно кэлбиттэр. Уоттар. Чуп курдук кэлэллэр эбит. Яаҥҥа. Вованы кытта колледж дьиэтигэр айаннаатыбыт. Вован кыттар эбит. Ньурба чэйин көмүскүү. 95-ка да. Вованна дьиэ хааллылар. Замена буолла. Замена. Коля Обоевка ыалдьыттыыбын. Бу үс күн Ньурбаҕа. Оннук да? Оннук. Макса көрсөммө буолааччы. Дьэ, Николай дьиэтигэр кэллибит. Таюскайдарга чайдаан эрэбит. Туох кыспытый? Станислав Семенович, привет, дорогой, нас снимает Я с Якутска, я с Якутска приехал в Нюрбу только что. Монтаж үлэтэ хаҕыланна. Дьоннор хорох дьон өйдөөбөт монтаж үлэтэ диэн тугун. Монтаж үлэтэ диэн кэлэбин мин. Туох баар видеоны ылан компьютерга быраҕабын. Компьютер компьютерым булаабы дьэһэ MSI 3D 3 диэн бу база 1 киберспортивная организация миэхэ үчүгэй баайтык уласса сылдьар. Бу мантыгыман тутта сылдьабын мин. Бу кыракый буолан бу рюкзакпар батар. Рюкзакка онуган биһэбин уонна илдьэ сылдьабын. Ханна бары илдьэ сылдьыахпын сөп. Ну, конечно, ноутбук курдук практичный буолбатах. Бу кини компьютер процессорын эрэ дьаһайдьабын, системнай блогун эрэ. Аны таһынан мин монитор наада, клавиатура, уонна мышкабын эмиэ бэйэм дьаһайдьабын. Ону били бу Коля кэлэммин мониторду булаар диэбитим. Бу бутам кыаллыбата. Бу бута урукку тугу монитору булааспыт онтукайым входа DVI, ону манна бу HDMI поддержкалы. Ону Альберт Михайлович түргэн баһытык запроспар реакциялаан, регируйдаан, булан, хүрэн-көтөн Ыннырык үчүгэй, хүрбэһэтэ дюймалаах 4К монитор, бэунч, хаһан да маннык үлэлиирикпин. Баша бомба. Бу, оһуобай. Уонна бу USB клавиатура, уонна бибэм USB тугум беспроводной эмиэ мышка. Дьэ бу курдук доҕоттор. Билигин мин үлэм дьаһаҕаланна. Үлэм аҥара үлэм дьаһаҕаламмыт курдук саныыбын. Оннук на самом деле оннук монтаж түргэни монтаж тохсон бүтүрмэт пыц ыытан каһыахха наада. Онон күндү көрөөччүлэрим, подписчиктарым тулуйаргытыгар махтал. Мин буолла күрэхтэһии кэнниттэн где-то түөрт биэс иҥ чаһынан биирдэ таххар диэбит курдук хаһан монтажтанан рендерданан уонна ютубка тахсар диэбит бүгүҥҥү күн буоллаҕына день переезда буолла дии кэлии күнэ буолла дьону кытта кэпсэттим билистим элбэх баҕайы саха сыппыт игин легендалар игин кэлбиттэр Дьулус Захаров НВК хаамай биллэр-көстөр хапсаҕай комментатора кини Мэҥэттэн киирсэ кэлбит эбит, күрэхтэһэр эбит. Марын камераҕа успейдаан устубатаҕым, уже бартын хаманан батахсан истэхпинэ биирдэ көрсүбүтүм. Ха Дьулус, ха Макс диэн буолбута. Ону Дьулус комментатордаабат, прямойдаабат, кини буоллаҕына күрэхтэһиини күрэхтэһиигэ кыттар. Ото баҕар туох кыттыбат кэмигэр баҕар кэлэн комментируйда, оччону мин тугун билбэппин, деталь үчүгэйдик билбэппин. Вот итинник сонун баар. Асын өйүн үчүгэй олус үчүгэй күссиилэр буолуохтара. Онон биһини кытта буолун. Чэ.